welcome back to another video. Ado mayam video thagatabasu yam kuire aido yumda kaino mi laitaba haide khobok laitaba yawagi karma su thokpa plus aigi semester exam su tawriba ko ado dugi video number se sangdabagi ne do na mayam nangaro bigano ado hojiti haidi ai exam do ama budi wali de targas dum loishila abagum bane do na adum sidagi changaina video hapangam da bahna jage aduga mayam na dum makhatana support tawbiyo ngasigi reading sidi may head reading tawdoine haidi may mansida kay work pa yai habagi reading na tawdoine ba kwa aduna pick a pile in a torase haidi like mamang adum date of birth kumbagi accordingly reading taw banga ta taw kheda nga sidi palani kha khaidok chage palani sida ai adum uchar age duga mayamna apamba pal amamam choose to biraga isagi pal dugi dum reading do timestamp so dum hapchar age du skip tar age hang bir su yani or video se full ing bir su yam nungai jai so admaina torase dum me man sida lakadori basda kai kai tholok pe yai kai kai rak pe yai isana kai kai jackson jaba yai sigumbagi maram da tawdoine ko reading se adum energy card chop chagani ado admaina taraga palani khakta khaidoga reading se horse so pile do hanu uchar age aduga makhata ba video continue torse so ahanbada pile A ko sigi gray tarot deck se khanbi basing to adudugi like moigi man sida kai kai orak pa yai habada adudugi vision ying mina doine do card chana pick tawjara age aduduga makhata ba reading continue tawse Knight of Swords, adagi Seven of Swords. Okay. Queen of Cups ko. Knight of Swords, Seven of Swords, Queen of Cups. The Hierophant ko. aduga card che dum ngasi di kitang detail reading taw se duna card che khara yamna adum draw tawjage haidi sigi shuffle taw bagi last la ram card ta adu ying se ko Seven of Cups the reverse ne okay so card measure oiba card adum tarot card te pick tawol loire energy card hapchage energy card among draw tawse laughter ko laughter and then perspective so khara adum yamna haidi card mayam sidagi general oina adum reading se tawjage ko duga sisina affirmation hadi like sigi me man sida kari kari isaga affirmation loina gadage habada adugi affirmation card odoine wonder ko aduga amaga pick tawsage ups and downs so yamna interesting oiba cards ne haina khale ahan ba pal pick taw bi basingi card sing je ko yamna adum like mix tawba aphabaga phatabaga loinamak mix tawba negativity positivity loinamak yawe haijaninge do ai mit se ko something there's kang khang da ba je me I don't hing ai ado horse reading se pal ge khanbi basingi ahan ba Knight of Swords hari ba card che thole eba ko Knight of Swords hari ba card chigi matungina pile A khanbi basing do adum me handaki me mansida ko isagi life ta dum isana pangthoke kan ma thabak kumba haidi career gi bo oro job ki bo oro any kaina ma pangthoke na khanba or sigumba mak related na traga su any issue amada thabak ama pangthoke na khanbi ba or kaina ma tawge na khanbi ba lai taragadi ko adugumba thabak tugi damakta or pangthok ka dori badugi namakta risk lobiyo adum pangthok pa hobiro start taw ba hobiro sigi me manse dum isagi auspicious oiba afaba man ama oye ko nakan namaram da aduna isana pangthokning ba hanadagi pangthoke na khallaga lakpa but pangthokpa ngamda ba thabak kumba lai taragadi adum pangthokpa hobiro haibagi mong da sigi cardina advice pirine ba aduga nakan namaram da sigi me man sida kitang impatient oiba haidi Taurus ki man su oibanina stubborn oiba impatient oiba na kitang rule tawgadori ko haidi like Taurus natraga su Taurus ki man oibanina haizabani ko ina haise haidi me gim la iba man sida isaje kitang stubborn oibagi ta tawba adagi aina khalisina chumi haibagi wakhalon gumba khara yawrakpa kwa aduga tungda kai oirakyagedegi khandabida consequences yengdabida thabak kuma pungtaw tawsan bugumba sigumba dagi amang ba gumba sulak padi aye du na ngasagi
ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕ consequences ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯝꯇꯪ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯤꯗ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯑꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯣ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯄ꯭ꯔꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ ꯔꯤꯛꯁꯇꯣ ꯂꯧꯕꯤꯌꯣ ꯕꯠ ꯀꯦꯌꯔꯂꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁꯀꯤ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ 7 of Swords ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ So 7 of Swords ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯥꯏꯜ ꯑꯦ ꯈꯟꯕꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯦ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯄꯥꯏꯜ ꯑꯦ ꯈꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯁꯦ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯑꯣꯔ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯣꯕꯁꯇꯦꯀꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯣꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦ ꯃꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯐ꯭ꯔꯦꯟड्ꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯔ ꯏꯚꯟ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯥꯒ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯟꯕ ꯆꯌꯦꯠ ꯈꯣꯌꯦꯠꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯣꯕꯁꯇꯦꯀꯜ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯔ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯔꯤꯗꯤꯀꯨꯂꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟꯁꯀꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯔꯛꯑꯒ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁꯀꯨꯝꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯒꯤ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯚꯔ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯣ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯣ ꯕꯠ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯣꯕ ꯃꯤꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯌꯦꯟꯁ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯟꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯕꯠ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯚꯔ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯄꯥꯜ ꯑꯩ ꯈꯟꯕꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯦ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯇꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯁꯨ ꯆꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯌꯦꯟꯁꯁꯤꯗꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯄꯤꯔꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯄꯤꯔꯅꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯊꯕꯛꯇꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯕ ꯕꯠ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯨꯡꯒꯤ consequences ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦꯀꯣ So sumaina piye vision se mathangdana Queen of Cups hariba card tholeba Queen of Cups hariba card chigi matungina me mansida pal e khaniba sing se dum khara pukchil chawthokpa humanity character chenba isagi naknaba miyoi meyamdagi dum like isagi friends tabu oiro isagi relatives or isagi partner tabu oiro adum comfort kuma pibiba adagi moida phasna dum emotional support kuma pibiba oye ado isagi eba emotionally down chalakpa matamdadi isagi damaktadi mi lerktaba ko haidi moody oirakpa thawai nungairakta matamdadi isabu thamjinbinaba isabu supportive oibinaba support obinaba mi se irei leitabagi tabe tauba ithanda taba isagi in any incident emotional khakatana isage ba thabak taramdai dadi mi leitaba mi goi ba thabak tadi isane yamna thauna phaba siguma khara mi mansida thenaraka dawriba ko aduna isagi kana ba haidi kitang selfish oi ba side ko isagi kana ba su kitang yengbiyo haibagi mo na sigi Queen of Cups hariba card china advice pi ne ba athangda The Hierophant hariba card chitoleba The Hierophant hariba card chi matungina pal e khani basing se dum anoba institution amaguma join tawba kwa anoba institution amaguma join tawba or group amada yawba or natragana meet na ba thabakta pangthok pada ko meet in mathabak pangthok pada dum aphaba oigani habagi mungda PSC card chi matungina haidi law amagi makhada or authority amagi makhada mayam pun ba thabak ma pangthok na ba hotna ba or ke haini isagi studies kumbagi oiraga su ko college or dum school or institute haidi the workplace gi or ko sigama mafam sida mi loinaba mi tinaba mafam da isaje mi na masak khangbi ba haigadra or isagi effort ching da mi na recognize to bi ba haigadra siguma khara thengnar pa ya bagi vision lay aduna kitang positive energy khra khala ba hawi ne ko adum institution ama join tawge khanmi ba or kanoma start tawge khanmi ba or isagi workplace ta bu ro thabak kumba no pangthok ke khanmi ba any lerga dum pangthok pa hobi ro tungi consequences khari yenga ga dum pangthok pa hobi ro mi na isagi effort recognize to bagi vision khara lay na haine buko next last major card haidi tarot card aroiba oina 7 of Cups hariba card che draw taweba sige 7 of Cups hariba card gi matuina pile a khani basing se kitang ke hani mi mansida ko kitang isagi budget ki ahen ba pa ba haigadra materialistic wants and needs na khar hen ba isagi lairiba financial budget kumbaga or isagi lairiba relationship kumbada kwa sigumada pelaktra dana ahen ba pamangpa in the sense that yamna phattabagi wana temi khudingmak ahen ba pami mi khudingmak materialistic wants and needs like koloi nama control toraga thamna ba ngakta but pile a sigi matungina ko sigi card sigi matungina pile a singse me hariba mansida isani leijariba singsida pelakta dana ahen ba pochai pamak poi gera haidi sagi budget ka thana daba pochai gumba pamakpa aduduna isaje frustrative oiba aduga relationship kumba doraga so isagi relationship ta pen daba nungai daba adum khana chaina babu oiro toxicity bu oiro natraga ne isana isage ba
emotional fulfillment khara watpadagi ahen baguma pawangpa yabagi vision khara leyebako so sigi ahen ba pawangpa sida isagi temptation je resist tawba ngamdana ahen ba pamena chatpa taragadi isagi life da tungda regrettive oiba yamna regret chaba thodok khara tholakani aduna me hariba mansida any kind of temptation materialistic emotional anything ko masak yam phajaba mi yamna propose tor po gera yamna achauba apamba amana temptation pier po gera ko kitang resist tawbiyo na tragadi tungda kitang regret chaba lakani na haeba aduduna materialistic wants and it's khara control toraga phajillaga punchillaga sigi me mansina thambiyo habagi mongda advice piriba ko mathangdana laughter hariba energy card che pick toreba sigi laughter hariba energy card na me hariba mansida positivity su lay negativity su lay ko aduna positivity negativity ani mak lay banina any situation da handle with a smile kaina haiba to ko haidi situation ama la ko matam da hoi yamna warak ma matam da smile to wase ngamba budi na te bi taraga su yariba makai isana ngambi ba makai di happy oina haidi positive way da optimistic oiba way da yeng na ba harau ta yamna lay na ba isagi mood nungai na ba isagi wakal nungai na ba hotna biyo ngasagi tawgada ba thabak sing du su bangthok piraga mood sizu dum happy oraga healthy oraga mind je calm oina peaceful oina thamna ba hotna biyo haiba advice sigi laughter haiba card na piri ne ba ko maramdi isana harau ta yamna healthy and peaceful mind amaga leitaragadi ano ba opportunity lakpa yai na su hair ne ba mathangdana energy card che perspective hariba energy card che thole ko sigi perspective hariba energy card chi matungina pal e khani ba sing se ko isagi oiba yengi ba vision hoji life ti yengi ba vision ko haidi sana kaino ma tar pa matam da mi mansida pelak taba nungarak taba mingoda sauning ba adagi ahen ba pa siguma mayam khara tholak pa yai hedana ko siguma tholak pa matam sida haidi thola ibado isana kai taraga haidi thado amaga solve tawsira adu uda kemda yengdrikanda isagi perspective isagi way of vision je kitang change taraga yengbiyo ba haidi isana for example isagi partner lay basing na isagi partners da pelak tre kholak tre na haraga ehen ba yengninge e na hara se ba sigumba yengning pa matam da ai ge perspective se kitang change taraga di aphaba lakadra habdo khanthabiraga any situation amada phattaba bu ogera aphaba bu ogera isana pelak taba nungayak taba yaw pa matam da perspective and vision hana change taraga yengbiyo topa changes adapt tawchikanda haiba advice sigi perspective hariba card na piye bako mathangda wonder hariba energy card che thole eba sigi wonder hariba energy card chi matungina pile a khani ba sing se me hariba mansida tawgada ba thabak nadi mayam ama leiba aduga tawbam khangdaba gumba adudagi sa je dum day dreaming gumba adagi mondrong gumba tawraga leiba adagi gahak ngak mangaga blenga chatlaga leiba ko tawgada ba thabak sing ni mayam ama leiraga wakhal da dang pangtaw da tawraga thabak oina practical ni pangthok taba adum wonder tawraga mind je kai da no ma tawraga dum leiba gumba sigumba khara tholak pe yai ba aduduna yari gai sigi mansida wakhal na dolan sabidana ba babna dolan sabidana ba hairi maramdi babna dolan sabase ningaira kanda yamna wabane ko aduduna wonder hariba karchigi matungina isaze daydreaming gumba fantasy gumba da yamna nungaira ga lebigano practical oiba thabak khara pangthokna bo hotna biyo haiba advice se pi ba mathangdana energy card che ups and downs hariba energy card che thole eba sigi card che ngasai de gaina so haizaba duni me hariba manse pile a khani ba sing se dum ups and downs hani aphaba rom da su sakhatba positive side da su sakhatba negative side da su lakpa ya bagi chances loina mak laiba aduduna life haisi de amuk su nungai ni amuk su wani dum nungai ga leiba ya banate dum war ga leiba ya banate ko aduduna any incident thola pa matam da yamna harauraga su tungi da makta khanbiyo yamna waraga su tungi da makta khanbiyo any situation tackle da bangam na bahot na biyo life haisi de up and down ni amuk su nungai ga ni amuk su wa ga ni haba moto siga loina na life ke dum aphaba mayam tan khatna bahot na biyo haba se sigi card ni advice piye so si singse dum isagi pale khani ba sing sigi me hariba mansida oirakpa yaba singdugi chawrakpa vision namane general reading oibanina yamna ka haina personality resonate tawda bi yai ko aduduna dum general oiba kai advice lotion ba yaba ge habada lotion biraga mathangi reading amungai minarase sidagi dum chang naina video thagat pangamna mo hana jage so ngasi ge na di video se matang saida adum pal a ki loire mathangda pal b gi reading da move on tawase so mathangda pile B natragana si blue idol figure se choose to be bagay do adugi like me mansida kay Europe ay habado yung doini ado karcha na pictorage 4 of coins ko 4 of pentacles 4 of coins pentacles ko coins ko di chaman ni ko do 8 of cups
Two of Swords reverse. Adum aina tawba reading singse ko haidi aidi reverse reading tawbanina negativity khra dum yawgani ko haidi mi khodi ma ke life se dum positive ti oira laite dana ko aduna aidi reverse reading tawjabani aduna adum negativity kitang tang di yawgani. Six of Swords. Three of Cups. Okay. Main oiba tarot card pick to loire do makhataba energy cards kumba mu draw tause. Mother Mary. Soul Satisfaction. Sina affirmation card ni ko. Strength. Spontaneity. Amaga draw tawse here. Engagement ko. So, card sinje loina draw tawba loire ado reading se horse ahanbada Four of Coins haiba card che thole eba ko. Sigi Four of Coins haiba card chi matungina paldi khandi basing sigi life da haidi hojik adum April month si phawa charang khoyang na ba leiramba stabilize to boga mamdaba khara control gi makhada la ka dawri na haiba sisina kari min tawri na haba matam de isagi life ta palbi khami basing sigi life ta isana isagi control gi makhada thambanga mamdaba thabak khara ko haidi sana pangthoke ne di khalaga pangthokpa ngamdaba oiram bayai natraga na relationship kumba se out of hand da chathoki ba oiram basu yai or family ke ka phasna stability phangdaba oiram basu yai ko settle oidaba stable oidaba thabak khara oiram daba thabak khara oira kadawri aphaba side ta la kadawri haiba mong da sigi Four of Coins hariba China advice piri boko haide advice hamanda advice na tanum haine Four of Coins hariba card chi matungina ko palbi khandi basing sigi life ta me hariba mansida isagi life ta charang khorang naga leramba stable oramdaba control gi makha da leramdaba thabak khara isagi control gi makha da lerakadare stable orakadare habaneba adagi paisa sa financially khara waramba gumbo ramasu ai dugumba su kitang sa pharakadare simak haina loina ma aphabala ani haba budiana te du daraga su kitang yam ka hena nuai ta ba leiramba gumba yaraga di ko aphaba side ta khara la ka dawre haibagi mongda sigi first ki card china haine ba haidi stable oram da ba chai thoga leiramba khara stabilize or ka dawre haibagumba ne ko aduna hojiki April month si phaba khara struggle to bi boy daraga di May month si di isagi relationship ogera financial status ogera adagi work life ogera stable oram da ba any issue khara ko stabilize ta na or ka dawre haibagi mongda sigi first card china vision pi ne ba Mathang the Eight of Cups sariba card chi thole eba ko Eight of Cups sariba card chi gi matungina palbi khani basing do ko life ta haidi hoji se yamna thabak kumba se ipang pang thokning da bagumba adagi pang bangam da bagumba sigumba khara tawbiram basu yai ko dum matam mang bane hen bagumba tawgada ba thabak se dum delay toraga le bagumba khara tawbiram basu yai adosigi la ka dori ba me hari ba man sida ko ishana isagi productive oina ba ways tbo ba haidi dum phone gumbada adam social media da social gatherings gumbada koi balang mangauba si gumbada matam manghal laga leibagi mohutta ko manghan biram da basu uyai adi targa su manghal laga leibo oi taraga di sigumba singsidagi kitang na thairaga isage ba productive ways khara haidi wakhal da leiba mayam da thabok oina pangthok da bohna bani khangde natraga na aphaba productive oi ba thabok khara tawna bohna ba ko isage own healing isage all growth and development gi damakta adum kitang personal oi ba way da social media and social gathering da kitang na thairaga isagi growth from the focus to bio productive oi ba thabak tawna bo na bio hai ko aduga yamna nakana maram da day to day life se na chinba busy oi ba mi singina life se kitang achin barom sidagi kitang na thaiba ya ba ga life sigi aphaba enjoyment gumba su khara mahau tang bio khara saru ya bio hai ba advice se sigi Eight of Cups sari ba card china pi ne ba ko mathang da Two of Swords sari ba card che thole eba
Two of Swords hariba card sina May month sigi ending swai sida ko pile B khani basing se haidi May tha sigi loishilakpa swai sida adum life se option mya ma tholakpo gumba haidi kaino ma tawge na khalakpa matamda sisu afaba option ama lei sisu afaba option ama lei kain option che mya ma tholaga isa je choose to bom khangda bagumba adigi relationship gumba friendship gumba dabu oiro adum situation amada decision lobum khangda bagumba ko sigumba instability adagi indecisiveness gumba khara thingna piya ba aduduna isagi oiba decision ama laram daida mi gi wa tabagi muta mi gi opinion tabagi muta isagi oiba on true gut feelings to trust to biraga ne ko aina sigi decision je laraga di tung the CC or PI have a consequences se pasina analyze to biraga in decision no bio but some uncertainty adagi indecisive oiba issue khara di thola ka dore ko aduduna sigumba sing sigi damak ta su prepare or raga lebiyo habagi mongda sigi two of swords haiba card ni advice pi ba ko mathang na 6 of Wands hariba card thol eba so sige 6 of Wands hariba card sigi matui na ngasagi sana indecisive oiramba dagi thabang ama pangthoke khanba me gi man sigi loram dai sai sida kaino ma tawgada ba do option na mayam ma tholakpa dagi khanam khangda baguma leiba duda isagi own true feelings isagi gut feelings kuma do phasna kai haini analyze to biraga ngasagi decision do lobi taraga di isagi effort ki mahai chaba ko isana hotna jaba do atudugi hotna jaman phangba happiness phangba acknowledgement phangba adagi isana pamiba singdo accomplish khara do su to bangamba sigumba khara thengara piya ba do sigi 6 of Wands sai ba card sigi matungin ko Canada ba pham di isagi effort ko mai isagi paisa ko mo waste to bi ko no haiba advice ama su pi ba haidi ngasagi isagi decision do lawra batung da ko afaba oiraga budi dum continue to biyo but isada kanaroi da ba isagi da magta beneficial oi da ba thabak isagi da madamagta beneficial oi da ba jaga da di isagi time and money go ba invest to biga no na traga di time su money su manga ga tokpa ya bagi vision su khara lei aduna palbi khani ba sing sigi mi man sigi ending sida kitang tricky oi ba situation khara la ka dori ba haidi isana chomme khamada pangthok pio di amuk haye but ngasagi isagi mangjaga daba malaga di risk to lobby ga no haibane bhai se ko duna isada thamoi sengna chumna hotnarage ai si sina hotnarage si decision je lo daba ya de ha ga wadi tasengna khanbi taraga di hotna biyo effort to gi mahai chaba dum phangani but isana uncertain oiba indecisive adum oiba tawsira tawrasira yamna khanjana ba thabak tadi tawbi ga no haibagi mong de advice ne ba copy se Last but not the least, 3 of Cups hariba card che thol eba 3 of Cups hariba card chi gi matungina hoziki mi ge man se dum celebrations happiness and squad goals kaina khara dum thalaka dori ko sisina kari no haiba matamda mi hariba man se da dum imanabi myam khara dum enjoy to minaba gumba parties and celebrations gumba khara dum lakpa gumba ko adu gumba sing du da happy orikanda harau ta yamna isagi life se enjoy to rikanda ngasagi matam gumba kisu kai haini vision amadi thambiyo haibagi mong the nebe advice pi sa haidi yamna harau ta yamna celebrations me ama pangthoi ga da isagi tawgada ba maru eba thabak khara ta hoda ba yae ba ko aduduna harau bigada bani nungai mina ga bigada bani enjoy to bigada bani life I say but isagi tawgada ba thabak leraga di adugumba thabak tu sudum khara prioritization pibiyo haibagi mong da sigi 3 of Cups sai ba ka chine advice pi ne ba ko makata na continue to rapa matamda Mother Mary hariba card chithol eba Mother Mary hariba card chigi matungina palbi khani basing se Mother Mary gi role loga dori Mother Mary hai na the negative side the positive side ni ko sisina kai hai no haba matamda ai ga loinari ba haidi palbi khanbi basing sina isa gi loinari ba friend circle oi bi relationship to oi bi family do oi bi ko isada moi gi damak yamna genuinely care tawzaba moi gi damak ta dum afaba khanjaba adagi mina kaina ma hair pa matamda isaga naknaba miduna kaina ma hair pa matamda moi gi damak ta haira iba sing do pangthok ke kaina khanba isada dum afaba tawningakpagi afaba tawningpa in the sense that humanity character chenba adagi dum mi gi awaba udba ya daba siguma khara thengnar pe ai do dum hoi isana ngamagadi mi gi matega dum pangbiyo mi gi help dum tawbiyo isada dum good karma lakani ko but mi gi help to matamda isada yam ka haina soka da boiragadi tang khanthabiyo haiba advice ma di pi ba ko aduga further continue to pada soul satisfaction haiba energy card che amu thole eba soul satisfaction haiba energy card chi gi matungina
ꯄꯥꯜꯕꯤꯈꯅꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯔꯤꯛꯁ ꯂꯧꯕ ꯀꯤꯕꯤꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤ ꯕꯠ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯔꯤꯛꯁ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯜ ꯁꯦꯇꯤꯁꯐꯦꯛꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯠ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯀꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯕꯨ ꯄꯦꯟꯒꯗꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯕꯨ ꯏꯪꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯣꯜ ꯁꯦꯇꯤꯁꯐꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯉꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯣ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯦꯟꯖꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯜ ꯁꯦꯇꯤꯁꯐꯦꯛꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯅ ꯄꯤꯌꯦꯕꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯟ ꯗ ꯁꯦꯟꯁ ꯗꯦꯠ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯌꯦꯛꯄ ꯚꯥꯏꯇꯦꯂꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯦ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯏꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜꯂꯤ ꯗꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜꯂꯤ ꯃꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯦꯞꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯁꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜꯂꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯁꯤꯅ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄ ꯃꯨꯚ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯒꯤ ꯔꯤꯖꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯌꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯅꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯦꯡꯒꯦꯖꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯑꯦꯡꯒꯦꯖꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯕꯤꯖꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯀꯣ ꯕꯤꯖꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯀꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯄꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤভ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯄꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯏꯠꯇꯣ puthok'aga loinabiyo tinabiyo haiba advice piyebako so adum palbigisu negativity positivity adum animak surround tawena khanjaye aigi wakaldadi ado palbigi oina su reading se sida loire sida adum kai haini mayamna lawba yaba general advice kuma adum lotion biraga mathangi reading amu ngai minarase ngasi gainadi palbigi reading su matang faida lojare video se matang faida loshinjarage ado aina adum video yam kui kuina thagalakte na mayamna support tawba lepigano adum makhatana aibu support tawbiyo sidagidi aisu adum like aigi achin makhar leibagi pilot tabagini bako aduna sidagidi adum changaina thagatpa ngamna hotnajarake adum interesting aba blogs khara adum thagatjarake ado hoi video asibu like tawbiyo channel asibu subscribe tawbiyo aduga share tawbiyo aduga aigi channel asibu hena grow tawbada help tawbiyo mayam adum as a family wholly adum grow tawminase aduga hena interesting oiba videos mayam ama thagatjarake aduga sigi reading se general reading oibanina yamna personality resonate tawrmdaba yaiba aduna personal reading tawbining basina igi Instagram link to igi description box ta hapjaramage aduda adum changaga isagi adum reading slot book tawraga isagi personal reading tawbiba yagani so ngasigi oinadi reading se matang saida loishinjarage thank you for watching my video stay tuned for more bye bye